Agwa very oh. If na take ya so ma yo maru ete no. He was gbe me say yoru. True to God He was segbe me was say yoru. Cause me azan tabi. Who will confess Ivana? Who confess? He kai. I know the answer, my brother. He confess with the video now. But madame me no zeleva. She confess. Owoni mai no eje. Oni na the last time I check mama say ma fi di me fi moto ne weke di moto. Weke me la driving license my easy with France. He may stop. 18 years ago, he fi moto he stop. Ni ado we then I do pass it na do gbe me this na stop. Ona you know me do lie on my body. She confess. She confess, we to me aga do akeke do arote. Ye mo se ame no gbado. Ima se ame no gbado. Ha? We marriage we get to keke ma. Ye isi we obi wo confess we marriage we ma get to keke. E ko ge o da fun we lo ye ke we. Me isi. Ya, if it 20 what any of those yeah. E mo se but bu we ma marriage ni isama so. Wa waste go we okorion. E mon si e o confession confessing o te wa se iwa kame joru ebe we na bata iwa segbe me wa se joru ebi ogunu aso aga ta me we azan we ga ahin we wesi that confess we it's true na ya maka we wesi ya ka we wesi we regbe gun very o we confess we mu mi make obo nínú ya gun ave di video obo na guarantee we imi aga keke meni jore keke mo mo ke gbo ewe we no vie ni eni ewo yari o double we no zeselele ameni fortune euro edo ya we makeke we no lo eboya titi we no lo eboya sinwa we no lo eboya jiku we makeke me no we no ma do keke we confess o confess get to mo make obo o confess ge ni imi opa na o meva na o oro wo bo o di o wo di wa adam yo oro bo o confess o ya adam e di video e confession lati awon nu and this the person who was la dan we yen we re nu do we orin yen me ni ya go we orin yen gun I was so surprised ona wa do confess ya gwa le mi no ya we ya biazen oro we koko a mi okpa na o me va na o oro wo bo o e gbagbon na be oku we me wu ya ewu ni yen wu wo gbe me cha me ni ko da wa gbe li abe ko bi abe wu ni we ga njo agbon no we ga mo joro nu gbe wa God forbid. You know what come on lads. We awa imi ameni se we aye. Ya wa take bolo ko se ma zen wa ni. Ma zen wa no. Emo se nu je jo egbe o. Emo si e ma me ni si wo. Emo we no do e la lowo emo we no do e vi o wa we. Ma we no do ari o we go no me we 50% o we me we 50% ne o we gbe do ori we 50 no ke amen ma we no fi ogun amadi o we ma me ni si wo ma we no wa we tiri son ma we no ya kiso ko ni wa we amen me o ni mo bobo o amen me o kan ge marriage we ni ge ma marriage we ma e ka wa bere wo ka obetu na attack at the end of the day na we dojo no we confirm we no ya we marriage e lo ye ke we ije mo invasia
Oni mama amakpo we mama se wo de lo ye ke we be machon we ro wo de lo ye ke we basun ememe we mo se o sa go me mu yere o sa go me ri obo yo fe e go me ri obo ye marriage no fe e gege o sa ba go me ri obo ye marriage no fe e gege o ememe o Jesu no boy ememe o e go me ri obo ye marriage no keke e marriage no hu na zi go boy e moria e wa o e moria marriage no hu na zi ge marriage no hu na to boy we mi ya fe eme o eni ka o e moria marriage wa o Moria marriage wow marriage by thunder by force marriage no kuna jo what de neno ke do omo do o ke do omo dere o ke do mugo yo dere ohun eme o ememe o we ma ge mi be lelugwe hia ojo what de nero pa ma gba no gisan we je na no ma be gba mo si a e mo si no jeju egbe o e mo si eni na ka we na confess we be we si o e mo si azenu we o e mo si o we jo fi azenu ye na confess ju e ri we si ka we si no eta ma me ya se tene mo mi are ni we aka confess e mo si e o e mo si eni na ka we si o e mo si eni na ri azenu e o e mo si no na me marriage apangere marriage shen true emosi enu na ya mwego ye shonchu won first class shonchu ime o nika o ime o mota no ka we ke baba nedo ijore no we o ime me o emosi e o marriage next time we marriage shonchu no first class shonchu marriage no na ka zese ona gbopa ona gbegui ona ka gbegui gbopa ona zese ona vinimi yegbe emosi ejo igbe o emosi ni destiny mana lo ye ke o destiny o bagwa emosi no mana lo ye koko no jigo igogo ya mu goju ohun emosi ejo gba igbe o emosi problem wa o emogo no ayobo mu no bo kan we ikebe o emogo no ko bo kan we koko gbe ni akise gbiyan we ime o wa e bonu wa lo wa emi wa ya ha o salo bagun me mu yere o egun me ri obo ye marriage no fen gege o ememe marriage na lo eboji marriage na le lu po bo kian ememe o egun me mo ga bo o Jesu no bo ekendo wa egun me mu ye no go me o wa egun me ri iri marriage o ma wa o ni mi ebe ki ememe o emo we no awon me first class intro we te go easy o te din o o din the small boy o te wa se wa no arigo again I not even na stop now with your mama you understand amen amen wa do si won ko si awari ina wa watch the video ko ya wa gin won amen egbe ya ta na laughing ya ta na amen o saba me la o amanya wa ya weso nika o amanya wa ya weso be na amen o emo si emo iri oboje je marriage no fen gege o emo si we emo when destiny lo ye kiwe after we marriage ne emo when working destiny ga tie destiny we ku wa de o we ma mi necklace ore o we ma mi sheni o imeme o emo si o Jesu no bo ni ka o emo si mo ta no ka we kepa emo si marriage sta no na zaga o emo si ire ba vesta ya ku ya kwa ku ogun kwa ku sago zese ya danine zese ye fortune ya ni euro edo ni atiti emo si o emo ta me destiny ya ni nya ko be ya ma menwa mosi o ireba be destiny to ge be WhatsApp ireba ni o destiny first class tro na mi wa no ma won havi ko eri o igo o choza de bia no ni re London ma mu omo ma gba ogo mo mosi ni ya jeji yan gbe obi yan ya si o ime o Jesu no bo mosi ni ya jeji yan gbe o egun me mu yere egun me ri obo ye fen ni gege o egun me ri obo ye marriage no ku na zigo re o saba me la o God forbid bad things ime o e pick ko we again e pick eme o ma me pa ni si wo we mo si ame no gbado go me mu yere o mo si e o ya isi wo mo be si enu mana stay yo number 1 e mo si enu no mana stay ye ke robi we no dion poge vo ma stay va poge ma stay va ogo bo ma stay ye va e mo si e o won emi no wi alele we owe we wia owi e we wia owu nu we wia emo si ni destiny na kisi we emo si na la lowo emo si o ma me pa ni si wo salo ba egun me mu yere o Jesu no bo egun me mu yere o ma ha me destiny one day we la lo mata ma o emo si emo we na kisi we de marriage emo time marriage fo na ke wa ma pe wo we emo si imati e wan de we yellow ye ke wo wa emo si emo ha me no jo we ni no din emu ku
we baby ni be ya walking ru be ya walk we e mo sie maka me no jo de o pati no jo be to wi yen we na ko ewere ma ti e dagwe yi ele ha ma we na amekube made jo ke e mo ta o saloba me la o ni ka o la o God forbid bad things ireva o e mo we no wa webu na ya titi me meme o God forbid ireva o me Mame mi okpa ni si o God forbid. O mana temata magbe wo so lo ba fi wo won ni ka wa fi wo won won we bonu won take care of yourself. Ama we bo dagbe disgrace no le le kan akina. Well, there is no body no my mo e gi obo o wagun ya ogo we gbon bi Facebook. Badola dan we o ai me na yeso ya o ye were never zo emi no maso woteko. Maso woteko Anybody know about a gba wa gun when money wa mo ewuri o masa oteko wa forget o ababegbo ebegbe masa oteko there was a video no we yen forgive yen me out of forgive meme o e mo si e o imni ma wo ya wa we mi wa accept we we o de fear una abe ma wa go bakpa yi get boy if ni mi je gbe irugbo ni e mo si e o God forbid o Ima when the destiny la lowo the destiny ya kama wo kan no jon we we ge o we mo be ya kama we destiny me mi wo wo kun we dia ha o ko no jen we no mu yo wana oni obi manu o gwale go o jo wo de na ere ropo na wo do mu e sentro re nu wa gbe gele gbe sentro ami e wo no mana friend o friend o bi Italy o friend be France there was a day no be storm be Paris Obega we amana titi wo desi gebe wa ya fefefe ni wa gbe chantro be France no wa gbe chantro be we be de wa ya wa do mu wo keke ha wa inwo na wa ropa ma we obege no wuro toto no ro eri obo kan be dede imai mi no se eju wa gbe the only people no marry setting o ege ni ka marry ne no ko ni na ya ke la chantro wa we go ko easy na na wa rige dede ga o ko ya we ma we ne de do respect we no bi o kan kiri ba ba kwa mighty control yan na kwa mighty gwe kwa fo o ri go nu e bai uwe de bai adu uwe se be no keke egbegi kan e mo si e nu manare vitamin C amen I'm living a beautiful life e mo we no re vitamin C amen me o e mo si nu jojo pe go and wash go and give your life to God you a Christianity o wa re dagmo we na o nu we wa wo na is a zero Asile mi le gbe no go meme amwe ba yuru amwe no fa yuru amwe ne ku yuru ya chaka le luru very dirty thing akade was a seveja as a say yada as a say erin grodi as a say obasa pomba as a say ye kenu bini as a say ye kiesa as a say ye dia God forbid normally bomb amwa mercy ko wa I don't like people we don't know God isi ko wa to mai no me se ni na pe won we tue we gbe pe won we o te ke apanya gbon na re no tue I pour spit on it bona gbo wa mi awe gbe bona gbo mi awe gbe ya gbe mi awa e me no we wa ta keke na no I fear will not fear you e mo si e o mai ti o ta fun we da we yan we na ha mi no dio no do na ido ata we na no want that no mana kiss we kiss we o ma pakata ma onu sunu jo o complain ma yan kiss we mota ma ya that's me etie we dan we kiss de no ria me kama we dan we kiss wa agwali bi ka no wa mare no wa mu agun ria no gma wa ma pa vese no we mu no bo na ye marriage ya deceive we wa zige marriage e zige marriage all the old shetro they're not spend money for marriage that they craze shetro not they spend we were shetro e mami agba tota ye atebo with Paris I know there no be say we are one there was a time say me hit ya won alele yan
ya wona lele ya me akle me what ya no jo he mwani okwo me agwa agwa ko oteme ko mi ya ji oteme ya riwe ige na we no ma ya fia wu na kena sa agwa me wu na lele chetro vevo ite so ne ya na we ya ga de sheme no ure to no gire do na oni ri esto me na we ikugwa na meti kenene no we gwa na ne destiny but esto me one era ma maze a computer face ya na de mi ne no yi ya isiku ya wodaze na ya ba winya ginya gidi chishi wa me ke na hwene ni go wa mana lalu we ne be bodo lalu we ne be lion lalu we ne be mase awa afun de ge no uro totogo no ro na oni mi amene ni ga idan oyin mi me ba me no ni mi amene ni ga sunu je ni if na ya te be sunu je na ya mi ro pa wi ko si yen ya e gi matori no pa no ro no ya do moji oni na me ona we yere Paris. Oh, why only why we domoji ne girlfriend be ya hozo. Ya not only na be do awe bu we no kwere ogbodogbo. Ah. E boy sina. Wa mana confess igo kunu wa ya gbon e lo wa. O kunu wa re yo wa yan ga etu wa. Let's why ya yin ya wo ko ya no wa re igo. Bo ama we se. E ti on salo bo e ti kendo. E ti won dia ni yesige. Ipa ya no ri ku igo. Wa mana ya ri ya giya. Onu wa yin ya. Unless we go to Jan, wa over to promise ya marriage, okay, wa mama ya. When I have you the day you wa. When I have you the David the day, why is it the day when I come? They do not worry. They destroy many of our women life. The Europe, those men, first class and true. Now they be destiny na first class and true. Ya wa bo we ye no uro totoko no je white trouser no re Madrid. Mi ave tie no pa no ni we la wane na me ga o be do no ya woni so no ma job no. Man be sunu jo ni ya onu pa be ya go no we o go ni wa be did last year. O ha na wol. O wi ye wi na ne na o sa ga gele be ga na di fofa baba no na te wa fofa be man ilwe calculate. Eri fofa baba. Oni na oni be ya so o be ya so wi na ne. No pa no ya be tie ebu. Oni be ya esamade bla boy. Oje bani be win na be sweet Johnny be gbe ari e kino ni wa be do o be gede gbe oni na wa be ma marriage ana wa be mukmo na mukiofo samede blabo no re chetro oni wa be akin oni okwo do mu be wi ma oriyo salobo first class chetro uga lao ukpa ena do agume gun ya iri storm ya agume gun first time ya kawa ya ikawa ni ya ni me miero destiny ukpari story ederega ni oni adawa ji ko geru wala e picture no na me viole le gbere ba no na me mama ese igo nara na mo nara do fi be kweri wala be Holland omu na e picture ni akana ekenu na win na o important e win no bonu we avian yare me mani du wa era mi awu wa do gbeli go me bi ku me mani wa me go flat wanje no level ami go with una the last time eru wala ma weru wala na mi egbese no e me kakabo iyo pa ma total mi Paris me gweru wala digo jine bi ku omu me dai o we jore go me digo na I know una we so I say ya tell me shit ya ro pa malaki me wa malaki me mama be lako wa because o keke ni huwa me go bian o ma keke wa ga ji ko hin zero abe first class church if any marriage no me get first class church wo iya mazigo abe ko ni ozigo o se ne ko na respect yan na ro wi ya wa gwali wina wa kokigo wa we marriage wo na be dede do we marriage ju wa bo we we ne wa mi go nge gwo na aba gbe wo azani ni ya viole ni yesun ya popo wa osun ya disgrace we no panoro we need a friend ye no wuro totogo no gbagba no very tali and yes tell me what we need a friend na we ma se megbe ibata no we na igo na ya do se me ya bo wa ri ra meji ogie na fe ni ati ebo no na ko ti me la dia we jore mu ya when ka wa ya na wari storm I say we be Paris we there yo imenye wa no we be Paris obi Cisco na wa viare we have a black boy we have a first class intro Jesus
Hash, ya musesha. Eti go walao. Ya when you turn up, baby, woman are strong. Yana wa total. Na ya mwe katone Guinness ni yana do mo. Eru wala veri. Keru wala ke ya yare. Eru wala no tama me hotel ni yenji. Mama. Ane wati me we otinjoro re line. Amen. Imamu better know all of them we. Ere no sa no eru na veri. Mogweru wala digo yiwi kuni. Bomana collect go ekpo ni yamula mi yan mogwe die. Chencho first class chencho people. We be ni na wa figo wi kuni ya me go na la o nothing dey o. Wa friend yin go we yan ai. Nothing dey, nothing, no level. O bo ri ku ne. Iya do ati different gen ni arigo ni ya. Kwaligori me we ga mu meji shema. Amu meji father of the house. Kwaligori me iya mi we 500 iya mi no pa 500. We go na masu se kwa a file kwa wi ku o rinrin. De ti agele we no bo. Iya gele we na we ku we. Iya gele we na dole e palapita. Be palapita nyate. Ugel destiny. De tu we gele ya we palapita. A pa e mu moto ke we boru. Ya go palapita. Ugwa e palapita nyate. Palapita nya ni simo to ni ya do ya kin gogmo de tu we gele ya we palapita ima che wo ari dede wa ajigo we ri ohu agmo wa gwaligi ko rundi ko wa be we sage no le lekia we to ikin o ma gege all white wo be ge sage no le wa gego money na with wa ari sage dede o mi okoko ime beg anybody no we dede no mi over bason no mi okoko problem to problem ya lele you will never have peace eru ave ya to ge bai e sage dede vitamin C giro la ire TikTok vision ege ogele dame ya na do esa na do swini ve ye nonsense na o dame sugboloko o wa sani vie mana wa do mi ti jo wo wa ya ivana wa mumeyo mumeyi lai yana we no wa kian wo na mo mi jore ga gun ayo e mi no wa kian wo na mo mi jore ga gun ayo na we o na we gun ayo ina wa na we de na wo makama maso ni mejo e me wa re TikTok esa na wa ro bi egbe ro bi eye wo won problem miro de to vero bien emi no wegbe no tawe ere gbe yen son akeke woni na mai ni ma jiro mai mo emi no weta me me mo to support no tam we mai no weje una agwe yi jouer won modo we mai no weje de tu wen weje we go tu jouer won modo ya o me small boy no ekoro we no jo no pia ya di we mai no weje de tezo wa bi ro ni wa bi understand ni we so bi ro so ro wa so ate bo na ye wo we o te ye wo ye to ki keke ọmọ mana won salobo egbo ma bugwa me mani duwa even la ogwa I might degi ni de ato ari ave ri wa no phone bona gbewe mi awe gbe ya gbe mi ni kon we fi gwe yo to ne c'est fini we mi French ka c'est fini it's finished. I don't mingle with darkness. I don't near darkness. I forgive, but I don't stay close to you anymore. We dog me now block ya mo YouTube Johnny ya beg ya try ya go me block YouTube. I don't want to be seeing you anymore. You know call no la jane azen azon wa. Even atamu ya ka we wa ya ka we si ya confess we si o si enu azan mo jouer. Abeg we me jouer sin wa de era penu. Era no penu we ke wu. Ama we no wa je va ya de fe kwa. Wo reason we wa luebo wa ya almost all of una wa luebo do ya mi o ma go a family man no luebo ni ma ye abandon ya ma ewe musician wa go luebo ave luebo ya titia ave luebo ke vi are ko a ye wa fi go no ri ya pe ye fi enu wa fo
Even kwa gwe na ema when kwa to ya ye bosi biere go be we bosa lo ba fi wa ya nwere igo nu wa ya zo seka kwa me venu salo ba ya bunye na unless no ma lu e bonoro o mi ogogo o mi to me egbegin ra so to seje no lu e bonoro emi ave no gberi yan ogbowa o gbeluwa emi ave no gbejuwa ogbowa emi ave no gbe ma ya ni wu ve dene no kan ogbowa o pe ano ko no ri lu e boya mi o ma go ne me webu no ri ye ni gbejo to bu no ri ye piche gbejo to bu o ma ni ga lo ve la bo ga lu birie uta ma me ta ma wo ni ma yese de na ibe gbe gbe mo ari o do bu obo iwa garanti wa no were gbogu ime mwegbe we ya mwegbe we ne ime we bese kenu agwa ajuru o ma keni we kan ari ba kwe allow e bi ni sister me twe e bi ni sister was there e bi ni wa ta ba se na no e life me je ilaki we una offend una ka mama ni we no sorry or forget me ge pretend aga no odo ni e oni e te la me gbo ige we imaye je direction ka o se ave we sorry aye bo se e ta to ga aroge de ti wa be gwe gwa ba se na na e be dame de to wa be tie bo me se fe be da e me no ta le ma zen ona wa mo me ojo ba no mo me ge obo o mo me ge obo obo na ka ma wo si ayo ni arerewu iya wo manuki kakabo iya wo manuki ari TikTok awi mina ni mina okay sunu be the next weke do atebo me bakota go and see emi ni time ya me TikTok we ni age ni wa me na so iya wo manuki u se ti gbe me u ga run da me gbo koko emi no ko wo bore no ko wo ore o ga koko ni no ri eni egbejo do bo bi ma wo osun we de nevuru wa ame ga bo we lawi o ga mi kwa accident ne ki ana survive no ma mi dada gbe bi ma wo emi ni tawe go we repeat bana gbe we mi ya gbe mi bi onu we gbe mi listen ya mi am set to forgive you we iwa gele hate we na wa hate on wa iwa do hate we wa do hate we ami emi ni mewu ni e ga no ya yin mi ani emi ni mewu ni ami ro pa no we nobody can do it. Ina we no masapo no imi ame mo fe mo ka offend we. Idio ma ima se na mo respect ni no. Na do you wear lewa. I hate you. I hate you. I hate you. I hate you. You are do hate you. I hate you for everything you have. Just hate you. You may hate my being another I hate again now. No. She's a wish. Azeni ni awata nige wa no we si egele wa no. Azen wa no. Sewano. We mana gbe me wa no we mi gogo. Sewano he. No want that. Ni amana re we lawa. O wo me better station. Egbe nu we muni ma aje ni gbera ne. E ba we do amo egbe na na. So maka mo ni gbera ne. Won agi we de maka. Won agi we duk mo we naf. Can you buy cloth for naf? Let me not say ukmo. Egbe nu we muni egbe na ya gbegbe agave we bu ma je ni egana na ozo aya aje ni chuperu ke koyoto aje ni come mo say stretch mark hero. Don't wear that. O ma no gele mu egbe oye no hito no hito me go gele mu egbe o give awo mu egbe na egbe gbigwe we mu na egbe I want to belong by force. Ado Sylvie vont boja. To Sylvie le luru ja, ivie loku, ivie bo, ivie sago, ivie lo, ivie zenugo egbe, ivie guname, ivie obaname, ivie nene mi awasile ya yegbe. Oba ne megele yego gele mu egbe. Wa gele be ka sene ni eva ya kisi ya lele egbe. No no ya dressing ye na. No ga dress e. Your dressing no John eh. Ba mu ni ri. Oba no gele mu egbe o give away. I like her dressing. Now should they dress well. At her age. Give her one more egbe. I will wear more egbe now. The egbe no wear more. Give her one more egbe. Wear one more egbe. Who will learn. Eba we try now no be long. You te shupero na yak begbe agia ukbo. Eba we try. You know the dress. Now I wore the dress. I wore na first class dressing.
Uwe len. Uwe beta so amugbe na mu o be kan we ba. Ajo. Uwe beta so aja pangiri na. Okma li express. Okma li express inujo. Ma je ni manire we ari naf. Don't agwa ye 1,000 euro de look mama. Anya okmo pa is 100 and something euro. Me better clothes we go with. O egbe word me na me better clothes. O me say ya ge kenya na ku. We gwaju kona. We. O ga so ni meje kesi na sha. De tu wa biti ebo me we jore wa gbe o wa zo o wa la me bete me no wa ta lo yuwe ni. Owo yan ba. We no mo me akobe yan ari odobu. Jemi ya no me ve bodu me mo ni akobe yan yodobu. Sandra mo ni yodobu ne. Owo na we na me wo yititi se. Una me mo ni ya ve mi ya no me du ma we no atiti. Na gbon ve mi akpe won we. Emi ya no me ya lu la me. Du ma we ne na gbon ve mi akpe won we na me wo. Na me ike we pa ma ga akpe we na o me ga akpe kekere na bad no ni ya. Na do akpe won we. Era veri sono webo dani no se no mana veto. Era oriso no webo ninu. O se ni ra mana veto. O ma webo dan gbe vevo obo no webo dan eto. Gwe ma bego di oni ni akpe gunu ye no na ya zese wi o kakere wi o kana me ka wonu e. No wa zese lulu edo ya. Mo do no mu nyawo. Mu. We so ni me we de so ni me ye na je na o da me no sha na so ni me jo it's painful we de so ite wata na we ite kwa ye me na to ite kwa ye me na even wa me preach pa ni we preach say even ya it should be encouragement ni ya empower wa ya ku we ke ya empower we o to ke na wa san aro bi o ya me magu we kwa maso ni we e to we ta na we